berpidato, orate, orate, berdeklamasi, declaim, declaim, membujuk, persuade, persuade, meyakinkan, convince, convince, berdebat, debate, debate, berargumen, argue, argue, membantah argumen, rebut, rebut, retort, retort, merespon pertanyaan, respond, menjawab pertanyaan, field, memandu diskusi, moderate, moderate, menengahi perdebatan, mediate, mediate, menjadi wasit, arbitrate, arbitrate, merangkum inti, summarize, summarize, menyimpulkan presentasi, conclude, conclude, membuka sesi, open, open, menutup sesi, close, close, beralih ke poin berikutnya, transition, transition, menguraikan poin, elaborate, elaborate, menyimpang dari topik, digress, digress, kembali ke topik utama, refocus, refocus, memberikan ilustrasi, illustrate, illustrate, membuat analogi, analogize, analogize, membandingkan secara lisan, compare, compare, mengontraskan, contrast, contrast, memberikan contoh konkret, exemplify, exemplify, memberikan angka, quantify, quantify, membenarkan posisi, justify, justify, mengakui poin lawan, acknowledge, acknowledge, mengakui kelemahan argumen, concede, concede, memberi syarat, qualify, qualify, memberikan nuansa, nuance, nuance, membatasi klaim, hedge, hedge, membesar-besarkan, overstate, overstate, meremehkan fakta, understate, understate, melebih-lebihkan, exaggerate, exaggerate, menekankan poin penting, emphasize, emphasize, menggarisbawahi pentingnya, underscore, underscore, mengulang kembali poin, reiterate, reiterate, memperkuat argumen, reinforce, reinforce, memperkuat dampak pernyataan, amplify, amplify, memerlunak pernyataan, soften, soften, mengurangi intensitas, tone down, tone down, mempertajam argumen, sharpen, sharpen, menarik perhatian pendengar, engage, engage, memikat audiens, captivate, captivate, menyemangati audiens, energize, energize, memancing respon, provoke, provoke, menghibur, humor, humor, membangkitkan semangat, inspire, inspire, mendorong tindakan, motivate, motivate, memberdayakan pendengar, empower, empower, mengajak berpikir kritis, challenge,
challenge, menghibur, entertain, entertain, memberi wawasan baru, educate, educate, menyampaikan fakta, inform, inform, memberikan informasi terkini, update, update, memperingatkan audien, alert, alert, mengingatkan potensi resiko, caution, caution, menenangkan kekhawatiran, reassure, reassure, mengucapkan terima kasih, thank, thank, menerima aduan pelanggan, acknowledge, acknowledge, minta maaf, apologize, apologize, berempati, empathize, empathize, mendengarkan keluhan, listen, listen, mengklarifikasi masalah, clarify, clarify, menggali informasi lebih lanjut, probe, probe, mengidentifikasi, diagnose, diagnose, meneruskan ke supervisor, escalate, escalate, mengambil tanggung jawab, own, own, berkomitmen, commit, commit, menjanjikan tindak lanjut, promise, promise, menepati janji, deliver, deliver, melampaui ekspektasi, exceed, exceed, memberikan kejutan, surprise, surprise, menyenangkan hati, delight, delight, mempertahankan loyalitas, retain, retain, memenangkan kembali, win back, win back, menawarkan layanan premium, upsell, upsell, menawarkan produk terkait, cross-sell, cross-sell, recommend, recommend, menyesuaikan solusi, tailor, tailor, customize, customize, mempersonalisasi, personalize, personalize, mengantisipasi, anticipate, anticipate, memprediksi, predict, predict, bertindak proaktif, proact, proact, menuntaskan janji, follow through, follow through, menghubungi kembali, follow up, follow up, menanyakan kabar, check in, check in, minta umpan balik, survey, survei, mengumpulkan masukan, gather, gather, menganalisis keluhan, analyze, analyze, meningkatkan kualitas, improve, improve, menyederhanakan proses, streamline, streamline, mempercepat waktu, speed up, speed up, mengurangi waktu tunggu, reduce, reduce, simplify, simplify, mengotomatiskan layanan, automate, automate, mendigitalisasi layanan, digitize, digitize, memodernisasi layanan, modernize, modernize, meningkatkan standar, upgrade, upgrade, melatih staf pelayanan, train, train, membimbing staf pelayanan, coach, coach, memberdayakan staf, empower, empower,
mengevaluasi kinerja, evaluate, evaluate, membandingkan, benchmark, benchmark, mengapresiasi, reward, reward, mengakui kontribusi, recognize, recognize, merayakan pencapaian, celebrate, celebrate, mendokumentasikan keluhan, document, document, mencatat interaksi, log, log, melacak status, track, track, memberitahukan perkembangan, notify, notify, mengkonfirmasi penyelesaian, confirm, confirm, menutup tiket keluhan, close, close, membuka kembali keluhan, reopen, reopen, menyelesaikan keluhan, resolve, resolve, menyelesaikan perselisihan, settle, settle, memberikan ganti rugi, compensate, compensate, mengembalikan uang pelanggan, refund, refund, mengganti produk cacat, replace, replace, memvisualkan, visualize, visualize, membuat coretan, thumbnail, thumbnail, menggambar sketsa, sketch, sketch, mengerjakan rendering, render, render, menciplak garis, trace, trace, membuat garis tepi, outline, outline, memberi bayangan, shade, shade, memberi arsiran, hatch, hatch, memberi arsiran silang, crosshatch, crosshatch, memperhalus transisi, blend, blend, mengoles warna, smudge, smudge, menambahkan lapisan warna, layer, layer, memberi masking, mask, mask, memotong gambar, crop, crop, mengubah ukuran karya, resize, resize, memutar objek, rotate, rotate, membalik gambar, flip, flip, mencerminkan objek, mirror, mirror, mendistorsi, distort, distort, membengkokkan objek, warp, warp, mentransformasi, transform, transform, mengubah skala, scale, scale, menyesuaikan proporsi, proportion, proportion, menyusun komposisi, compose, compose, membingkai karya, frame, frame, mengatur framing, crop, crop, menyeimbangkan elemen visual, balance, balance, meluruskan elemen, align, align, menyebarkan elemen, distribute, distribute, mengelompokkan objek, group, group, memisahkan kelompok, ungroup, ungroup, mengunci layar, lock, lock, membuka kunci layar, unlock, unlock, menggabungkan layar, merge, merge, meratakan semua layar, flatten, flatten, mengekspor karya, export, export,
mencetak karya, print, print, memasang karya, mount, mount, membingkai karya, frame, frame, memajang karya, display, display, memamerkan karya, exhibit, exhibit, mengkurasi karya, curate, curate, memasang instalasi, install, install, mengabadikan karya, photograph, fotograf, digitize, digitize, mengarsipkan, archive, archive, restore, restore, mengkonservasi, conserve, conserve, mengautentikasi, authenticate, authenticate, menilai karya seni, appraise, appraise, menetapkan nilai karya, value, value, menjual karya, sell, sell, melelang karya, auction, auction, menyumbang karya, donate, donate, mewariskan, bequeath, bequeath, meminjamkan, loan, loan, melisensikan, license, license, mereproduksi, reproduce, reproduce, menjiplak, plagiarize, plagiarize, memuat barang, load, load, menurunkan barang, unload, unload, mengangkat barang, lift, lift, mengangkat dengan alat, hoist, hoist, menurunkan dengan perlahan, lower, lower, mengikat dengan tali, strap, strap, mengamankan, secure, secure, menimbang, weigh, weigh, mengukur, measure, measure, memberi label, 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 memasang tag, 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 menyekel, seal, seal, membungkus, wrap, wrap, memberi bantalan, cushion, cushion, melapisi, pad, pad, menata barang, palletize, palletize, menumpuk barang, stack, stack, memasukkan ke peti, crate, crate, memasukkan ke kontainer, containerize, containerize, menyegel kontainer, seal, seal, memeriksa kondisi barang, inspect, inspect, menyelesaikan bea cukai, clear, clear, mendeklarasikan, declare, declare, membuat manifest, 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 menentukan jalur, route, route, mengirimkan barang, dispatch, dispatch, meneruskan ke agen, relay, relay, menyerahkan kepada kurir, hand off, hand off, mengantarkan ulang, redeliver, redeliver, mengkonfirmasi penerimaan,
confirm, confirm, menandatangani, sign, sign, memindai, scan, scan, memperbarui, update, update, memberitahu status, notify, notify, memberi peringatan, alert, alert, mengalihkan rute, reroute, reroute, menahan barang, hold, hold, melepaskan barang, release, release, mengembalikan barang, return, return, mengemas ulang, repackage, repackage, mengganti barang, replace, replace, mengklaim asuransi, claim, mengasuransikan, insure, insure, melacak, track, track, menelusuri, trace, trace, menemukan kiriman, locate, locate, memulihkan kiriman, recover, recover, mempercepat pengiriman, expedite, expedite, memprioritaskan kiriman, prioritize, prioritize, memilah paket, sort, sort, memisahkan barang, segregate, segregate, menyimpan di gudang, warehouse, warehouse, menginventarisasi, inventory, inventory, memesan ulang, reorder, reorder, memperkirakan kebutuhan, forecast, forecast, mengoptimalkan rute, optimize, optimize, menggabungkan kiriman, consolidate, consolidate, mengangkut barang, freight, freight, menyewa armada, charter, charter, mengkoordinasikan, coordinate, coordinate, melakukan prospeksi, prospect, prospek, melakukan survei, survey, survei, memetakan potensi, map, map, mengebor, drill, drill, mengekstrak, extract, ekstrak, menambang, mine, mine, meledakkan batuan, blast, blast, menggali, excavate, excavate, mengeruk, dredge, dredge, memompa, pump, pump, mengalirkan, pipe, pipe, memurnikan, refine, refine, mengolah bahan, process, proses, melebur, smelt, smelt, menuang, cast, cast, menempa, forge, forge, menganalisa, alloy, alloy, harden, harden, temper, temper, anneal, anneal, membangkitkan energi, generate, generate, transmit, transmit,
mendistribusikan, distribute, distribute, memasok energi, supply, supply, mengukur, meter, meter, memantau jaringan, monitor, monitor, merawat infrastruktur, maintain, maintain, memperbaiki jaringan, repair, repair, meningkatkan kapasitas, upgrade, upgrade, memperluas jaringan, expand, expand, menghubungkan ke jaringan, connect, connect, memutus sambungan listrik, disconnect, disconnect, memulihkan pasokan, restore, restore, switch, switch, menyimpan energi, store, store, mengisi daya, charge, charge, menguras daya, discharge, discharge, mengubah energi, convert, convert, mentransformasi, transform, transform, mengatur aliran, regulate, regulate, menstabilkan tegangan, stabilize, stabilize, menyeimbangkan beban, balance, balance, membebani jaringan, overload, overload, membatasi aliran, throttle, throttle, cap, cap, reduce, reduce, menghemat energi, conserve, conserve, mengaudit, audit, audit, memasang teknologi, retrofit, retrofit, memodernisasi, modernize, modernize, menonaktifkan, decommission, decommission, membongkar, dismantle, dismantle, memulihkan lahan, remediate, remediate, merehabilitasi, rehabilitate, rehabilitate, mereklamasi, reclaim, reclaim, merestorasi, restore, restore, menghijaukan kembali, replant, replant, mensertifikasi, certify, certify, mematuhi regulasi, comply, comply, melaporkan dampak, report, report, mengungkapkan data, disclose, disclose, mendayung, paddle, pedal, mengayuh, row, row, mengarahkan, steer, steer, terbalik, capsize, capsize, menguras air, bail, bail, memindahkan perahu, portage, portage, meluncurkan, launch, launch, menambatkan, dock, dock, mengikat, moor, moor, menancapkan, anchor, anchor, menaikkan layar, hoist, hoist, menyesuaikan layar, trim, trim, berbelok saat berlayar, tack, tack, berbelok dengan angin, jibe,
Jibe. Mengecilkan layar. Reef. Reef. Terguling. Capsize. Capsize. Rescue. Rescue. Menarik perahu. Tow. Tow. Menyelam. Submerge. Submerge. Muncul ke permukaan. Surface. Surface. Mengapung. Float. Float. Tenggelam. Sink. Sink. Menginjak air. Tread. Tread. Menendang air. Kick. Kick. Mengayuh. Stroke. Stroke. Bernafas. Breathe. Breathe. Berbalik. Flip turn. Flip turn. Bergerak di belakang. Draft. Draft. Mengatur kecepatan. Pace. Pace. Berenang sekencang mungkin. Sprint. Sprint. Meluncur di air. Glide. Glide. Meluruskan tubuh di air. Streamline. Streamline. Menyelam dari pinggir. Dive. Dive. Terjun ke air. Plunge. Plunge. Snorkel. Snorkel. Menyelam. Scuba dive. Scuba dive. Naik ke permukaan. Ascend. Ascend. Turun ke kedalaman. Descend. Descend. Melakukan Decompress. decompress. Menavigasi. Navigate. Navigate. Menjelajahi. Explore. Explore. Mengabadikan foto. Photograph. Photograph. Mengumpulkan spesimen. Collect. Collect. Tag. Tag. Map. Map. Berselancar. Surf. Surf. Mendayung. Paddle out. Paddle out. Menyelam. Duck dive. Duck dive. Berdiri. Pop up. Pop up. Menyesuaikan posisi. Trim. Trim. Membelah ombak. Carve. Carve. Berbalik arah. Cut back. Cut back. Masuk ke dalam ombak. Tube. Tube. Jatuh dari papan. Wipe out. Wipe out. Berselancar. Bodyboard. Bodyboard. Meluncur di tepi pantai. Skim. Skim. Berselancar dengan layang. Kiteboard. Kiteboard. Berselancar dengan layar. Windsurf. Windsurf. Berselancar ditarik speedboat. Wakeboard. Wakeboard. Berselancar tanpa pengikat. Wake skate. Wake skate. Hydrofoil. Convene. Convene. Open. Open. Set the agenda. Set the agenda. Mengajukan proposal. Table. Table. Menarik proposal. Withdraw. Withdraw.
mengajukan ulang, resubmit, resubmit, mengubah isi, amend, amend, merevisi draft, revise, revise, menyusun, draft, draft, mengedarkan, circulate, circulate, berkonsultasi, consult, consult, memberikan saran, advise, advice, memberi pengarahan, brief, brief, mewakili negaranya, represent, represent, memberikan mandat, mandate, mandate, memberikan instruksi, instruct, instruct, melakukan rapat, caucus, caucus, adjourn, adjourn, resume, resume, stall, stall, pressure, pressure, memberikan sanksi, sanction, sanction, mencabut sanksi, lift, lift, memberlakukan embargo, impose, impose, memblokir resolusi, block, block, memvetokan keputusan, veto, veto, abstain, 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 memberikan suara, vote, vote, meloloskan resolusi, pass, pass, meratifikasi, ratify, ratify, menandatangani perjanjian, sign, sign, menjadi saksi, witness, witness, menerapkan perjanjian, implement, implement, memantau pelaksanaan, monitor, monitor, memverifikasi kepatuhan, verify, verify, melakukan inspeksi, inspect, inspect, melaporkan pelanggaran, report, report, mengecam pelanggaran, denounce, denounce, mengutuk tindakan, condemn, condemn, mengajukan protes, protest, protest, mengusir diplomat, expel, expel, memanggil pulang, recall, recall, menangguhkan hubungan, suspend, suspend, memutus hubungan, sever, sever, menormalisasi hubungan, normalize, normalize, memulihkan hubungan, restore, restore, membuka, establish, establish, mengakui pemerintahan, recognize, recognize, legitimize, legitimize, condemn, condemn, mediate, mediate, menjadi perantara, broker, broker, memfasilitasi, facilitate, facilitate, menyaksikan, witness, witness, menjamin pelaksanaan, guarantee, guarantee, menegakkan perjanjian, enforce, enforce, melakukan intervensi, intervene, intervene, menarik pasukan, withdraw,
withdraw, demilitarize, demilitarize, membangun, reconstruct, reconstruct, merekonsiliasi, reconcile, reconcile, merangsang perkembangan otak, stimulate, stimulate, memperkaya pengalaman, enrich, enrich, memberikan dukungan, scaffold, scaffold, memberikan dorongan, prompt, prompt, redirect, redirect, memperkuat, reinforce, reinforce, mengabaikan perilaku negatif, ignore, ignore, intervene, intervene, memisahkan anak yang bertengkar, separate, separate, mendamaikan, reunite, reunite, mencontohkan, model, model, meniru ekspresi, mirror, mirror, memvalidasi, validate, validate, mengakui emosi anak, acknowledge, acknowledge, label, label, normalize, normalize, limit, limit, menegakkan aturan, enforce, enforce, menjalankan konsekuensi, follow through, follow through, bernegosiasi, negotiate, negotiate, mencari jalan tengah, compromise, compromise, memberdayakan, empower, empower, melibatkan, involve, involve, mengamati, observe, observe, mendokumentasikan, document, document, mengabadikan, photograph, photograph, menyusun, portfolio, portofolio, menilai perkembangan anak, assess, assess, melakukan screening, screen, screen, merujuk ke profesional, refer, refer, berkoordinasi, coordinate, coordinate, berkolaborasi, collaborate, collaborate, berkomunikasi, communicate, communicate, melaporkan perkembangan, report, report, memperbarui catatan, update, update, menyesuaikan metode, adapt, adapt, membedakan pendekatan, differentiate, differentiate, menyesuaikan pembelajaran, individualize, individualize, memodifikasi, modify, modify, menyederhanakan, simplify, simplify, memecah instruksi, breakdown, breakdown, mengulang instruksi, repeat, repeat, mendemonstrasikan, demonstrate, demonstrate, membantu anak, assist, assist, mengurangi, withdraw, withdraw, memuji, praise, praise, mendorong, encourage, encourage, merayakan, celebrate, celebrate, menyemangati, cheer, cheer,
menghibur, comfort, comfort, menenangkan, calm, calm, mengajak, breathe, breathe, mengalihkan, distract, distract, melibatkan, engage, engage, bermain, play, play, mengeksplorasi, explore, explore, menemukan hal baru, discover, discover, berkreasi, create, create, berimajinasi, imagine, imagine, bermain pura-pura, pretend, pretend, mendongeng, storytell, storytell, memfabrikasi, fabricate, fabricate, menstempel, stamp, stamp, menekan, press, press, melubangi, punch, punch, memotong, shear, shear, membengkokkan, bend, bend, membentuk, form, form, menggilas, roll, roll, menarik material, draw, draw, mengekstrusi, extrude, extrude, mencetak, mold, mold, menuang material, cast, cast, menyuntikkan, inject, inject, mengawetkan, cure, cure, mengeraskan, harden, harden, menstabilkan, temper, temper, memanaskan, anneal, anneal, melapisi, coat, coat, melapisi dengan lapisan, plate, plate, menggalvanis, galvanize, galvanize, anodize, anodize, mengkilapkan, polish, polish, menghilangkan, deburr, debur, menggerinda, grind, grind, menghaluskan, lap, lap, mengasah permukaan, hone, hone, merakit komponen, assemble, assemble, mengencangkan, fasten, fasten, mengelas, weld, weld, menyolder, solder, solder, menyambung, braze, brace, mengeling, rivet, rivet, memasang baut, bolt, bolt, mengencangkan, torque, torque, mengkalibrasi, calibrate, calibrate, meluruskan, align, align, menyeimbangkan, balance, balance, menguji produk, test, test, memeriksa kualitas, inspect, inspect, menolak produk, reject, reject, mengerjakan ulang, rework,
rework, membuang produk, scrap, scrap, mendaur ulang, recycle, recycle, mengemas produk, pack, pack, menata produk, palletize, palletize, menyimpan produk, warehouse, warehouse, mengirimkan, dispatch, dispatch, menjadwalkan, schedule, schedule, merencanakan, plan, plan, memperkirakan, forecast, forecast, mengadakan, procure, procure, mencari pemasok, source, source, menegosiasikan harga, negotiate, negotiate, memesan bahan baku, order, order, menerima pengiriman, receive, receive, memeriksa kualitas, inspect, inspect, menyimpan bahan baku, store, store, mengeluarkan bahan baku, issue, issue, melacak penggunaan, track, track, melaporkan efisiensi, report, report, membuka rekening bank, open, open, menutup rekening bank, close, close, mengaktifkan kartu, activate, activate, memblokir kartu, block, block, membuka blokir kartu, unblock, unblock, meminta kartu pengganti, request, request, mengatur PIN, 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 mengatur ulang PIN, reset, reset, memverifikasi, verify, verify, mengautentikasi, authenticate, authenticate, mengotorisasi, authorize, authorize, menolak transaksi, decline, decline, membalik transaksi, reverse, reverse, membatalkan transaksi, void, void, reconcile, reconcile, mengaudit transaksi, audit, audit, menandai transaksi, flag, flag, membekukan rekening, freeze, freeze, mencairkan pembekuan rekening, unfreeze, unfreeze, menyita rekening, seize, seize, menyita sebagian dana rekening, garnish, garnish, membebani dengan hak gadai, lien, lien, menggadaikan aset, pledge, pledge, menggadaikan properti, mortgage, mortgage, menyita properti yang digadaikan, foreclose, foreclose, menaksir nilai aset, appraise, appraise, menjamin penerbitan obligasi, underwrite, underwrite, menerbitkan obligasi, issue, issue, menebus obligasi, redeem, redeem, jatuh tempo, mature, mature, memperpanjang jatuh tempo, rollover, rollover, restructure, restructure, write down, write down,
write off, write off, menyisihkan dana, provision, provision, mencadangkan dana, reserve, reserve, melepas cadangan dana, release, release, mengkapitalisasi biaya, capitalize, capitalize, amortize, amortize, menyusutkan nilai aset, depreciate, depreciate, mengakumulasi bunga, accrue, accrue, mengakui pendapatan, recognize, recognize, menangguhkan pengakuan pendapatan, defer, defer, mengkonsolidasi laporan, consolidate, consolidate, menggabungkan laporan, consolidate, consolidate, menyajikan ulang, restate, restate, mengungkapkan, disclose, disclose, mensertifikasi, certify, certify, memberikan persetujuan akhir, sign off, sign off, mempublikasikan laporan, publish, publish, mendistribusikan, distribute, distribute, mengumumkan dividen, declare, declare, membayarkan dividen, payout, payout, menginvestasikan kembali, reinvest, reinvest, menahan laba, retain, retain, mencairkan aset, liquidate, liquidate, membagikan aset, distribute, distribute, menutup perusahaan, wind up, wind up, membubarkan badan usaha, dissolve, dissolve, menghapus pendaftaran, deregister, deregister, menggabungkan, merge, merge, memisahkan, demerge, demerge,